Вчера было очень много наград от фонда Гульнары Ибрагимовой. Мы сегодня решили поздравить нашу многоуважаемую актрису. Благотворительный фонд имени Гульнары Ибрагимовой благодарность выражается Асылдеровой Зухре Асылдеровне. Актрисе Кумыкского музыкально-драматического театра имени Алимпаши Салаватова выражаем благодарность искреннюю и за признательность работы, высокий профессиональный уровень, вклад в развитие театрального искусства. Президент фонда Патимат Шуаибова, исполнительный директор Сакинат Махмудова. Баракалла, баракалла. Мен бугюн баракалламны билдиремен бизин аявлу Сакинатгъа, магъа шу савгъатланы берген, мени эс этгенлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь, уллу уьстюнлюклер юрайман шолагъа. Сизге де, аявлу къумукъ халкъ, гелгенлер, Аллагь савлукъ берсин барыгъызгъа да. Спасибо огромное за поддержку, за поздравить всех, за оценку и за всё огромное спасибо. Сав бол, Юсуп, Аллагь рази болсун сагъа да. Барыгъызгъа да къатты савлукъ, шат яшав, татывлукъ, парахатлыкъ ва берекет ожагъыгъыздан таймасын, я Аллагь. Будьте здоровы!